Błazen Purymowy. Akcja filmu toczy się w małym żydowskim miasteczku galicyjskim przed I wojną światową, w świecie, jakiego dziś już nie ma. Z czego się śmiejesz, Ester? Dziękuję. Czy daleko do miasteczka? Nie, niedaleko. Tam, prosto.
O co chodzi? Czego sobie życzysz? Pracy. Szukam pracy. Idź, nie ma tu pracy. Może u piekarza. Tam, naprzeciw, może tam coś znajdziesz. Uciekaj, wynoś się stąd. Nie mogę się rozerwać. Już przychodzę. Co tu się dzieje? Widziałeś, co się dzieje? Co się stało? Co się stało? Oblałam jakiegoś nieznajomego. Oj, Żydówko, Żydówko. Gdzie ty masz oczy? Przebacz nam. Moja żona zrobiła to niechcący. Nie ma nieszczęścia. Nic się nie stało. Przynajmniej się ochłodziłem. Gdzie ty masz oczy, cypo? Zobacz, jaka jesteś głupia. Czemu na nią krzyczysz? Nie widzisz, że zrobiła dobry uczynek? Chodź, wyjdź, osuszysz się trochę. Cypa, może byś mu dała jakieś suche ubranie? Weź to. Co powiedział krawiec? To samo, co piekarz. On sam jest biedakiem. Krawiec szyje cały tydzień i nie ma nic z tego. Co potrafisz robić? Jak trzeba, to się wszystko potrafi. Może byś mi naprawił but? Widzisz przecież, ojcze, że nie mam czasu. Jak się ma syna szewca, to ojciec chodzi boso. Napraw mi but. Już suche. Dziękuję wam. Do widzenia. Dokąd idziesz, panie szewcu, krawcu? Na pewno do szewca. Cypa, może byśmy znaleźli dla niego jakąś pracę. Ty, wielki bogacz, przyjmujesz sobie jeszcze biedaka. Nie martw się, będzie weselej. Gdybym był bogaczem, może byście dołożyli 5 do zarobku. Róbże szybko. Zaraz przychodzą po buty. Do widzenia. Zaczekaj. Już my znajdziemy jakąś pracę dla ciebie. Dziękuję wam. Pójdę szukać szczęścia gdzie indziej. Jak ci każą zostać, to zostań. Mamusiu, jestem głodna. Bardzo. Zobacz, jak się jej pali. Cały dzień jej nie widać, a ja sama się muszę męczyć w domu. Gołąbki jeszcze nie gotowe.
Daj jej coś jeść. Cały dzień siedzi u wujka w sadzie. Co z tobą będzie? Zostanę starą panną. Dość. Przecież jest obcy człowiek w mieszkaniu. Zostajesz, znaczy? Zostaję. Będziecie mieli ze mnie pożytek. O, pan Nuchim, pan Berisz. Co to niesiecie? Nie wiem, co Żyd nosi, ale co nosi szewc, to wiem. Co nosi szewc? Szewc nosi buty. Widzi pan te buty, panie Berisz? To są buty pana. On jest bogaty. Ach, spodnie zastawić, ale być bogatym. Ale całe szczęście macie pracę. Radzicie sobie. U szewca się teraz pracuje pełną parą. Przybyły nowe ręce. Drogie ręce. Widzisz zegarek? Widzisz? Tak jest. Gdzie jest szklanka? Czarodziej! On jeszcze może wyciągnąć pugilares z kieszeni. Może byś zrobił z wody troszeczkę wódki? Czekaj, teraz ci pokażę sztuczkę. Ester, chodź tutaj. To prawdziwy sztukmistrz. No, Getzel, pokaż dla Ester jakąś sztuczkę. Nie wstydź się, pokaż. No, Getzel, pokaż. Co to się dzieje? Koniec, do pracy. Ty, dziewczyno, też. Święto sobie zrobili. Na parę minut się wyrwałem i wszystko leży. Ojcze, Żydzi, zobaczcie, co się tutaj dzieje. Na psa urok. Jak to wszystko zebrałeś? To jest szczęście Geca. Całe miasteczko naraz ma dziurawe buty. I kto je ma naprawić? Ja, Nuchim Szewc. Mamo, chodź zobacz ile butów. Czemu tak krzyczysz? Co się stało? Żono, będziesz gotowała rosół z mięsem, z kartoflami. Aber, ty przybijesz parę obcasów, a ty naprawisz podeszwy. Nuchim, napraw i moje buty. Znalazł sobie czas. Widzisz przecież, że całe miasto chodzi boso. No, zabierajcie się do roboty.
Getzel, dlaczego zostałeś z tyłu? Prawdziwe konie. Jeździć na prawdziwym koniu. To musi być przyjemność. A, jesteś modnym kawalerem. Getzel, nałóż mi but. Nie tak. Tak. Getzel, umiesz biegać? Widzisz tamto drzewo? Do tamtego drzewa. Zobaczymy, kto kogo prześcignie. Ja przybiegłam pierwsza. Przybiegłbym wcześniej, ale zaczepiłem o gałąź. Jesteś zmęczony, Getzel? Siadaj. Pięknie tu. Jak może nie być pięknie, jeśli ty tu jesteś? O, Getzel, prawisz mi komplementy. Jesteś prawdziwym kawalerem. Getzel, czy byłeś kiedyś zakochany? A jakie to ma znaczenie? Chcę wiedzieć. Byłem. A ona w tobie? Nie. To musiałeś bardzo cierpieć. Była dla ciebie niedobra? Przeciwnie. Była bardzo dobra. Ona nie wiedziała, że ja ją kocham. I nic jej nie powiedziałeś? Właśnie miałem jej powiedzieć, ale ona tymczasem wyszła za mąż za kogo innego. Oj, Getzel, straszny z ciebie fajtłapa. Getzel, czy to prawda, że gdy chłopak albo dziewczyna się urodzą, to od razu w niebie jest zapisane ich przeznaczenie? Prawda. Jakżebym chciała wiedzieć, jaki los mnie czeka. Czy moje przeznaczenie jest blisko, czy daleko? Czy może w obcym kraju? W snach widzę moje przeznaczenie. Wysoki, ładny, o czarnych, płonących oczach. I przychodzi do mnie jak książę do księżniczki. Bye.
I ty, Getzel, naprawdę grałeś Asverusa? Asverus było jego imię. Bądźcie ciszej, Nuchim śpi. Dobrego szabasu. Ojciec śpi. Często do nas teraz przychodzisz. Dobrego szabasu, Getzel. Może chcesz trochę pestek? Macie też trochę. Weź trochę. Dlaczego Getzel dostał więcej niż ja? Bo ona jest zakochana w Getzlu. Może jesteś zazdrosny, dziadku? Opowiadaj dalej, Getzel. Mój kolega grał Mordechaja. Wołałeś mnie? Ale nie o tobie myślałem, ty kozo. Mówiliśmy o królowej Ester z księgi Ester. Ona rzeczywiście wygląda jak Ester z księgi. Rzeczywiście podobna. Niech ja też spojrzę. Ale tam, moja Ester jest dużo ładniejsza. Wstaw leje, co ci szkodzi? Rzeczywiście grałeś Asverusa? Tak. A jak było przed świętem Purim, to wszyscy bogacze mnie wynajmowali. I byłeś głównym artystą purymowym? Tak. Pokaż nam, jak to robiłeś. Przecież dzisiaj nie jest święto Purim. Czego ode mnie chcecie? Proszę cię, pokaż. Podaj mi kielich. Nie mały, tylko duży. A ty przyprowadź mi królową. Grajku purymowy. Trochę ciszej. Przecież nie można oka zmrużyć. Niech tu będzie spokój. Przedstawienie purymowe. W szabas człowiek chce się trochę zdrzemnąć. To ci grajek purymowy. Takie nieszczęście. Bardzo się potłukłaś, panienko? Nie, nie. Nic się nie stało. Nie potłukłam się.
Potłuczona? Wiesz co, to koń się potłukł. Dalej, ruszajcie się. Na pewno nic panienkę nie boli? Patrz, nie może się od niej oderwać. Dick, chodź, jedziemy. Proszę przyjść do cyrku. Zostawię dla pani 2 bilety. Jak pani ma na imię? Ester. Ładne imię. To pojutrze w cyrku, tak? Milion 32, 1 033. Cypo, czy wiesz, ile jest gwiazd na niebie? Skąd mam wiedzieć? A ty wiesz? Oczywiście, że wiem. 1 033. Nie wierzę. Nie wierzysz? Sama przelicz, to zobaczysz. Co jesteś taka wesoła? Jak ci się podoba moja suknia, Getzel? Ładna. Bardzo ładna. Chodźmy, bo się spóźnimy. Mamo, idziemy do cyrku. Getzel, dokąd? Tak sobie. Tak sobie? Mnie się wydaje, że nie możesz już żyć ani chwili bez Ester. Poczekaj, ja też pójdę. Uwaga, uwaga. Panie i panowie, pokażę wam teraz mistrzowski numer. No, moi panowie, kto się odważy? Zaprośmy kogoś. Boją się. Jeszcze nikogo nie ugryzłem. Proszę bardzo, moi panowie. Getzel. Ester, już wychodzisz? Chciałbym z tobą porozmawiać. Zaczekaj chwilę na zewnątrz. Poczekasz? Dobrze, poczekam. Idź do domu, Lejo, i nic nie mów ojcu. Lepiej chodź do domu. Getzel. Chodź, Getzel.
Dobranoc. Poczekaj jeszcze chwileczkę. Nie, nie mogę, ojciec. Daj spokój ojcu, niech śpi. Nie mogę, ojciec się będzie gniewał. Getzel, cyrk ci się nie podobał? Też mi cyrk. Oj, coś jesteś za bardzo zły na ten cyrk. Może dlatego, że cię tam wczoraj tak dobrze przyjęto. Kogo pan szuka? Majstra? Nie. Tak, majstra. Majstrze, klient. Nietutejszy but. Skąd ten but pochodzi? Te buty? Z Macedonii. Od razu to poznałem. Te wasze buty są bardzo głodne. Na kiedy potrzebuje pan ten but? Na jutro, całkiem rano. Proszę mi je przysłać do cyrku. Dzisiaj wieczorem koło cyrku. Czekam na ciebie, Esterko. Nie wiem, czy będę mogła przyjść. Przyjdź, będę czekał. Czemu mi się tak przyglądasz? Te oczy. Ja już gdzieś te oczy widziałem. Gdzie ja te oczy widziałem? Czekaj, czekaj. Wiem już. Wiem już. U księżniczki Macedonii. Naprawdę? Prawdziwej księżniczki? Prawdziwej. Ale twoje oczy są ładniejsze. Pan już pewnie widział kawał świata. Byłem już nawet na końcu świata. Nasz cyrk grał już w Macedonii. Macedonia? Co to jest Macedonia? Graliśmy już przed królem. Pełno ludzi było. Drugi numer, to znaczy trzeci numer, to był taniec tygrysa. Aż tu nagle on wyskoczył z areny i biegał. Dziki tygrys. Ludzie biegali, uciekali, a tygrys prosto na nich. Nagle sprężył się do skoku. Kobiety mdlały. Mógł kogoś rozszarpać. Nikt nie wiedział, co robić. A ja złapałem swoje skrzypce i zacząłem grać. Grałem i grałem. A tygrys zaczął powoli zbliżać się do mnie. Coraz bliżej i bliżej. I legł u moich stóp jak cielątko. Boi się pan pieska? Nie mam przy sobie swoich skrzypek. A nie wie pan, że pies, który szczeka, nie gryzie? Tak, ja wiem, ale nie jestem pewien, czy pies wie.
Przyjdzie, nie przyjdzie. Przyjdzie, nie przyjdzie. Nie przyjdzie. Idź do diabła. Dobrze, ja pójdę do diabła, ale twój anioł nie przyjdzie. Całe życie kpiłem sobie z dziewcząt, aż tu nagle taka jedna staje się dla mnie aniołem. Aniołem? A ty stajesz się głupcem. Ester, nie mogłam wcześniej przyjść. Musiałam czekać, aż ojciec zaśnie. Pierwszy raz żal mi opuszczać miasteczko, w którym gram. Co? Już wyjeżdżacie? Tak, jutro rano. Dobrze. To się jutro zobaczymy. Będę na rynku. Nie, nie mogę zostać. Ojciec. Wchodź do środka. Jutro się z tobą policzę. Ja ci dam komediantów. Cypa, twoja córka włóczy się z komediantem, a ty nic. Nic ci to nie przeszkadza. Matka. Jest także twoją córką. Ja jej pokażę. Ja jej pokażę. Nie mieszaj się, grajku purimowy. Rób, co do ciebie należy. Buty jeszcze nie odniesione. Zanieś je do cyrku. Niech jadą. Niech wyjeżdżają. Żeby ich poniosło. Nie pójdziesz. Nie pójdziesz. Słyszysz, co do ciebie mówię? Musisz tu zostać. Nie będziesz przynosić wstydu ojcu i matce. Zostaniesz. Wejle! Wejle! Słyszałaś? Co miałam słyszeć? O szewcu! Co z szewcem? Spadek! Spadek! Nuchim! Szewc! Spadek! $100 000. 100 000? Co ona powiedziała? 200 000. Sam słyszałem. Mówi się, że 1 000 000. Żeby to na mnie trafiło. Pasuje jak pięść do nosa. Już zarobione. Pośrednictwo u pana Nuhima. Nowy bogacz. Szwagier z Ameryki. Cypa milionerką. Pan Nuhim. Pan Nuhim. Pan Nuhim. Mała rzecz. Pan Nuhim. Dobrego szabasu. 20 złotych dał nabożnicę. To jest bezczelność ze strony szewca. Czy on jeszcze pamięta, jak się wbija ćwieka do buta?
Kupuje teraz wszystko. On nawet chce kupić narzeczonego dla córki. Jeżeli szewcy będą wchodzili do bożnicy, do wschodniej ściany, to całe miasto będzie chodziło boso. To się będzie nazywało nie ściana wschodnia, ale ściana szewska. No, panie Nuchim, weź trochę tabaki. Pociągnij. Uciekaj ze swoją tabaką. To jest prawdziwa turecka tabaka. To jest prawdziwa turecka tabaka. Na zdrowie. Dobrego szabasu. No, powąchaj też trochę tabaki. O czym mówicie z moim synalkiem? Całe życie siedział przy drzwiach w bożnicy, a nagle częstują go tabaką i jest przy wschodniej ścianie. Dobrego szabasu. Dobrego szabasu. Całe miasto o was mówi, a wasza córka, wszyscy bogacze interesują się waszą córką. Każdy chce mieć w rodzinie pana Nuchima i panią Cypę. Przyjdźcie do mnie, ja mogę ścianę ze ścianą połączyć. Będzie szczęście. Dobry wieczór, dzieci. Dawno was nie widziałem. Moja Lejo, promieniejesz jak słońce. A ty co tak siedzisz? Czego szukacie? Szukam jego nosa. Widzicie, siedzi z nosem opuszczonym na kwintę. Lejo, podaj mi szklankę prawdziwej szewskiej herbaty. Radość. To jest prawdziwa herbata. A nie jak u moich bogaczy. Nie ma żydowskiego smaku. Pan Nuchim się w ogóle nie pokazuje. Zupełnie zapomniał szewstwa. Jest bogaty i nie będzie się zadawał z szewcem. Cypę też zadarła nosa. To nie jest dla mnie. Tu się dobrze czuję. Tęskno mi za stukaniem młotka szewskiego i za piosenką szewską. Tego się nie słyszy u bogacza. Wam, dzieci, jest dobrze. Sami nawet o tym nie wiecie. Co słychać u Estery? Ach, zupełnie zapomniałem. Właśnie po to tutaj przyszedłem. Jutro jest święto Purym. Mój Nuchim zaprosił do siebie bogaczy z ich synkiem Joskiem. Swat koniecznie chce, żeby był ślub Estery z Joskiem. Nuchim uważa, że to jest zaszczyt, że może się skoligacić z taką bogatą rodziną.
A co na to Ester? Ona nie chce o tym słyszeć. Ale jej ojciec się uparł. Czego więc chcecie ode mnie? On chce uświetnić uroczystość i chce, żebyś odegrał scenkę purimową. Nie, ja nie pójdę. Ale Ester też cię prosiła. Ester? Ona chce, żebyś przyszedł. Ona chce cię zobaczyć. Dobrze, przyjdę. Jeżeli tak, dzieci, to będzie bardzo wesoły Purim. Na zdrowie, żebyśmy dożyli przyszłego roku. Słyszycie, grzesznicy? Mówię, że Purim to nie święto, a ubóstwo to nie choroba. Z ubóstwa są same cierpienia. A Purim to jest święto. Dobrze powiedziane. Purim to Purim, a bieda mnie martwi. Dobrze powiedziane. Jedzcie. Co niesiesz? Niosę podarek od bogacza pana Zalnego. Zaraz zobaczymy. A co to jest? Wino karmelowe. Siadaj. No, za zdrowie naszych dzieci. To jest przyjęcie zaręczynowe. Mamo, kiedy przyjdą ci grajkowie Purymowi? Zaraz, syneczku, zaraz. A król Asferus też przyjdzie? Widzicie, krewniaczko? On zna na pamięć całą księgę Estery. Żeby mu nie zaszkodziło. Ten łamaga zupełnie wdał się w ojca. Co on mówi? On mówi z księgi Ester, przecież jest święto Purim. Ojcze, ojcze. Niedługo nie będziesz mieć żadnego ojca. Dobrze powiedziane. Na zdrowie, panie Nuchim. Czemu nic nie jesz? Jedz. W Purim trzeba jeść słodycze. Masz tutaj. Ojcze. Mamusiu, gdzie jest narzeczona? Gdzie jest córka? Ojcze, wybacz. Idź i poproś tu Ester. Na zdrowie, na zdrowie. My nasze dzieci skojarzymy tak, jak jest napisane w psalmach. Na zdrowie. Esterko, co dziadku? Czekają na narzeczoną. Kto czeka? A już wiem. Swat Feifel. On może ścianę ze ścianą złączyć. A cóż dopiero taką prostą sprawę. Posłuchaj mnie i zejdź na dół do gości. Potem zrobisz, jak będziesz chciała. Ale na razie nie zawstydzaj ojca. Nie pójdę.
Nic z tego. Ona nie chce zejść. Ze mną to ona zaraz zejdzie. O, widzicie, narzeczona. Dobrego Purymu, drodzy goście. Zagramy wam sztukę z dawnych czasów. Wir werden also spielen, a Spiel bin verzeiht. Król Asferus był wielkim wezyrem, wielkim szachem. Lubił kobiety, a i kielicha nie odmawiał. Denn ist fein gar kein Koi. Wer bin ich? Die bin König Asferus, ist das Name gespielt. Nur am Melech mit der Gold, vergrößert sich der Verscheu. Was will ich? Am Maul gewinnt den größten König, sie so sein wir in der Fee. Suchst wie ja, suchst wie nein, heißt die Nacht jetzt auf sich ein. Adone König, ich hoffe dir abziele. Adave, Aquare, in grün wie groß. Die Augen sind bei ihr Kossoke. Sie hat aber Brot abgehäuft der Not. Ah ja, schlimmer soll nicht sie eine. Eigentlich hätte sich gesehen, dass sie der Schreine. Wenn sie die alle Stück verdarf der am Tisch. Jede Woche verdarf sie an einem Paris. Wie heißt die Psyle? Esther! Wie steht es auf der Kiel? Esther, die bist mir gefällt, können welche Achilfe! Ślub? Wache Jestem gotowa. Moment! Hamanie, Moment! Zum Schauen der niech dmą w trąby. Schauen der Hand! Zum Blusen der Trompet! Zum Los der Trompet! Ja, nehmen Sie, also diese Städten gehen. Achtung, soll sein mit Gift! Co tak stoisz? Jesteś ministrem. Przynieś tutaj baldachim. Przynieś drzewce od baldachimu. Nie ma tu jakiegoś niedorajdy? Jest. Jest między gośćmi. On nie je. On żre. Taka bezczelność ze strony Grajka. Pan Nahum zaprosił Grajków po to, by się wyśmiewali, po to, żeby kpili?
Co za bezczelność. To ci błazen Purimowy. Nie podoba się wam? Tacy jak wy mają czelność. Chodź, szewc pozostaje szewcem. Szewc mu się nie podoba, ale posag mu się podobał. Pospieszyliście się za bardzo, należało czekać. Szewc pozostaje szewcem. Uciekaj z mojego domu, żeby twoja noga tu więcej nie postała. Zabieraj swoje rzeczy. Uciekaj z miasteczka. Nie pokazuj mi się więcej na oczy. Dobrze zrobiłeś, Getzel. Dziękuję ci za to. Nie mogłem inaczej. Za godzinę będę na ciebie czekać na balkonie. Przyjdziesz? Dobrze zrobiłeś, że im tak przygadałeś. Nie mogłem milczeć. Ja ich nienawidzę. Co zamierzasz zrobić? Ojciec cię wyrzucił. Dokąd pójdziesz? Gdzieś tam pójdę. Świat jest duży. Getzel, zabierz mnie też ze sobą. Ja też stąd ucieknę. Ja też nie mogę tu wytrzymać. Mój ojciec jest uparty. Chce kupić sobie zaszczyty. Chciał mi dać Josela, a jutro będzie inny Josel. Zaufaj mi. Jakoś to będzie. Kiedy wyjeżdżamy? Przygotuj się jutro o 6 rano. Getzel, daleko jeszcze do twojej ciotki? Powiem ci prawdę, ale nie gniewaj się. Ja nie mam ciotki. Nie martw się, Esterko. Wszystko będzie dobrze. Dostanę pracę, niczego ci nie będzie brakowało. Będziesz chciała ptasie mleko, dam ci ptasie mleko. Zobaczysz, wszystko będzie w porządku. Chodź. Znalazłeś? Jeszcze nie. Pracy trzeba szukać. Nikt nie wychodzi naprzeciw. Ja nie jestem jedyny. Nie przejmuj się, Ester. Jakoś to będzie. Zaufaj mi.
We zijn, Esther. Het verteld zijn. Ben er ook nog die Esther ter zee, je neemt een bal die jalke, je macht sie vaar zijn malke, denselben Nomen wordt hier genomen, weil du nach dir trag. Bin mein Esther, als een Mädel seht du selten mein Esther, schön wie alles in Welt, wenn sie mehr strahlt und singt. Jeder kenn ich viel, wie verliebt ich bin in mein Esther. Mir so treffen, als ein Blick auf ihr sie nicht vorgestellt. Sie ist klein, schön, breit, kein so, ja, nicht mein Esther. Bist bei mir der beste, größte Reuzel auf der Welt. Ester. Dick. Ester. Siadaj, siadaj. Skąd się tu wzięłaś? Dużo by mówić. To jest Getzel. Bardzo mi miło. Siadaj. Keller. Nie mogłam wtedy przyjść. Ojciec mi nie pozwolił. A ja myślałem, że nie chcesz. Będziesz mieszkała u mojej siostry. Znajdę dla ciebie pracę. Esther. Jak ci idzie, Ester? Dobrze. A ty gdzie się podziewałeś? Co się z tobą działo? Znalazłem pracę. Dobrą pracę. Jeszcze się tutaj dorobię. A nie znalazłeś miejsca, aby odłożyć ten tobołek? Chodź.
Jesteś dobrym tancerzem. Nic o tym nie wiedziałem. Ja też. A że lubisz dziewczyny, to też nie wiesz? On nie wie. Jesteś niedorajdą. Ja cię nauczę. Trzeba być mężczyzną. Kobieta lubi komplementy. Umiesz coś zmyślić na poczekaniu? A, księżniczka Macedonii. Nie. Księżniczka z małego żydowskiego miasteczka. Mein Steck, im Markt der Laterne, im Fenster der Sterne, jetzt seh ich mein Steck. Co z tobą? Wyjeżdżam stąd. Dlaczego? Widzisz, Dick, ja też mam narzeczoną. Chcę do niej jechać. Narzeczoną? Dick,
Przekaż pozdrowienia Esterze. Zaczekaj, pożegnaj się z Esterą. Masz narzeczoną? Nic nikomu nie mówiłeś. I jak wypadło? Nawet nie pytaj, wspaniale. A gdzie jest Getzel? Getzel pojechał do swojej narzeczonej, co? Nic o tym nie wiesz? A to blagier z niego, zupełnie jak ja. Nauczył się ode mnie, jeszcze zrobię z niego człowieka. Getzel nie ma narzeczonej. To była tylko wymówka. I ja go chciałem uczyć kłamać. On nikogo nie ma. Musimy go odszukać. To ci ptaszek, ten twój Getzel. Przecież to jest Getzel. Getzel. Skąd przychodzisz? A gdzie jest Ester? Panie Nahum, grajek purymowy pokazał się. Aleś mi zrobił zabawę purymową. Gdzie jest Ester? On milczy, odebrało mu mowę. Getzel, gdzie jest moja córka? Czekaj, Cypo. Mnie to on odpowie. Powiedz, mów po dobroci. Jesteśmy przyjaciółmi. Gdzie Ester? On milczy. On wie, tylko nie chce powiedzieć.
Ojciec i matka cię proszą. Rabin cię prosi. Wszyscy cię proszą. Litości. Jeżeli wiesz, to powiedz, gdzie jest Ester. Miej litość nade mną. Ona jest moim oczkiem w głowie. Szkoda łez. Jest Ester. Taty, To jest mój mąż, ojcze. Skąd pochodzi ten twój mąż? Z Macedonii, drogi teściu. Kolejny błazen purymowy. Wersja polska, Kino Polska. Tłumaczenie Adam Bielecki. Czytał Robert Michalak.